Jinghpaw Wunpawng Htunghking hte Laili Laika Hpung Ginjaw, Laili Laika Komiti kaw nna woi awn ai hte, ginhtawng ladaw hta ramma ni hpe Jinghpaw laika sharin ya ai lam hpe, Jahaga rung gaw April 29 ya shani kaw nna sharin hpang na re lam chye lu ai. Ya na zawn sharin ya ai lam gaw, ginhtawng ten ladaw hta ramma ni majoi ten shalai nga kau ai hku n byin na matu hte, anhte yawng n chye n mai rai nga ai Jinghpaw laika hpe ya kaba wa ai ramma ni mung hkaja la lu na matu yaw shada na sharin ya ai re nga nna, Jinghpaw Wunpawng Htunghking hte Laili Laika Hpung Ginjaw ningbaw, Du Wa Htingnan Yaw San tsun ai. Ndai anhte Jinghpaw laika hpe Jahaga rung kata gaw sharin ya na ngu gaw, ya ndai ten hta gaw shawng dat ai ten mung rai re nna, anhte kashu kasha ni mung Jinghpaw laika hpe chye la u ga ngu nna, anhte Jinghpaw Wunpawng Htunghking hte Laili Laika Hpung Ginjaw rung gaw sharin na hku re, sharin ya na hpe wa anhte Jinghpaw Wunpawng Htunghking hte Laili Laika Hpung Ginjaw na, Laili Laika Komiti ni woi awn nna, Laili Laika wa lawm ai sarama ni kaw na, Jinghpaw laika hpe sharin ya na hku, ya na sharin madat nnan hte sharin ya na hku re ngu hpe mung tsun dan mayu hku re. Ndai Jinghpaw laika sharin ya ai hpawng hta, nawku hpung shagu na myit lawm ai ramma ni yawng sa lung mai ai rai nna, Jinghpaw laika hpe kungkyang sara sara num ni sharin achyin ya na re. Jinghpaw laika sharin hpawng hta san poi san ai lam hte awng ai jawng ma ni hpe lakmat shagrau jaw ya na rai nna, Jinghpaw laika san poi hta ningtawn ai ni hpe laksan kumhpa shagrau ai lam mung galaw na re lam, shi sawk Amun Tang madun da ai.